Hnub no lub 10 hli uas thib 11 na, lawv kho peb txoj kev tas, lawv muab ua xaiv vuaj rau na. No yog tim Woodbury na, lawv kho txoj kev no lawv muab ua xaiv vuaj na, qhov no mus txog puag tom teeb liab na. Ces lawv twb kho sab tom no ua ntej lawm na. Es thib no ces ho los rau peb sab no na, ces lawv muab kho tas ces lawv muab ua xaiv vuaj lawm. Thaum lawv tsis tau kho mas tsis tau muaj xaiv vuaj na. Lawv kho hauv no xwb ib lub tsev twb them txog 2700 na. Cov tsev nyob ze no ces them 2700. Lawv cov sab tid tej zaum lawv them tsawg zog na, tej zaum peb sab tim no peb them, wb lub no mas wb them 2700 na. Lawv kho no ces koj pom lawv muab ua xaiv vuaj no ces lawv muab cov no tso no, tso nyom, cov nyom no lawv txuag ib co kua ntsuab ntsuab no rau xwb na, ces nyom tuaj sai xwb na. Ib vij xwb ces nyom tuaj tas na no na. Lawv txuag cov no rau xwb na. Qhov no tseem tsis tau tuaj na, lawv txuag cov no rau xwb, nyom tuaj zoo tiag tiag, ntsuab xiab no xwb na. Ces ntawm peb no ces lawv muab txoj kev no ua ib nyuag me zog lawm ces lawv muab ua xaiv vuaj rau na. Ua xaiv vuaj no ces kom lawv thiaj vuaj tau mus na. Lawv kho peb qhov no xwb ces peb cov sab tim no tej zaum ib lub tsev no ces peb them yog 2700 na. Ho cov sab tid mas lawv them txoj kev xwb, txoj kev lawv kho hauv xwb na. Lawv muab peb txoj kev no kho tshiab na. Lawv kho no mus txog puag tod na. Ces qhov no na, lawv muab qhov no dawj ces lawv lees dua tshiab na. Qhov no yog ob, na, lawv kho qhov no xwb, ib lub tsev them 2700 na, peb sab tim no na. Ces no yog tub Nplooj lub tsheb, lub no yog kuv lub Dodge Ram tshiab na. Lub tsev ces zoo no xwb. Ces lawv muab peb qhov no kho na, thaum ub mas qhov no mas txog kiag puag nram no na, sis lawv muab kho lawm ces lawv muab xaiv vuaj ua no ces lawv muab lub ntawd txav pem no lawm, lub liab liab no na. Ces li no xwb na, peb mam sib ntsib dua.